Bini baba song puila khe age wngya ni bagwi case rwphu khanamani ta. Hwnkhe tarpore khe tong jukha ang mane kidnap khaima hai khe twlang hwnwi case khana jukha. Tarpore khe tong jukha rape case jukha. Hwnkhe a bwrwi bai khe nwng hamjagwi ya tong? A bwrwi bo nono hamjago abo hai da? Bwswk rok balukha norok je hamjago? Ko balai ho bisi ya 4 week rok. 4 week? O bwrwi khe bo class o pori tong? Ano khe to 9 hwnwi sao, 8 hwnwi khana tong. Nwng khe bo class o? Ang 12 o dara. Nwng boro malai hamjak bo bai? Ang bo bai ko Tokthu bazar o. Soi soi hamjak lai tongo? Bahai khe malai kha norok? Bo aphuru program hai wngkha ang aro sini kisa sini wngkha ba salai khe to. Mane kuno Facebook omo twi rok twi ya da na? Direct malai lai number nalai kha hai da? Number to ang naiya, mane bo ani number buino nai ano message khai do. Oh, je nini bwrwi se buini thani number nao da nini? Nono call khaio abo hai da direct? Direct ya, message swkang. Oh, message khaio da na? O bwrwi no nwng boro twlang? Ang iko mela bo nainai hinwi se hwnkhe bo naphai mela twlang kha ta. Mela o do. Bo mela o twlang abo? Officer o. Officer no. Bo dino? Abo 6 tarikh o. Sudu mela o do tong na nogo do twlang? Mela, mela ni pore hai nogo da wngbo twlang kha ta. Nogo twlang kha. O bwrwi no jobordosti do twlang na bo soi do tong? Bo, bono ano sao naphai di hinwi ano. Hwnkhe puila hai khe ang khe borok bini bai Priya sao puila hai ano mane message khai. Kha? Nini para kha boro? Buidu.